Hnub no na, hnub no kuv ib leej qhab di uas kuv yog ib tug kws li choj nyob rau hauv rooj plaub no no ces kuv mus txog rau tom xam yom, ces kuv kuj tsis paub hais tias ua li cas tsis pom nws tuaj li no yom, ces kuv kuj nrhiav qhov txhia qhov chaw tias eb ua cas kuv tiv tom tsis tau nws, teej tais hnub xam tees taaj kuv yog nws ib tug tha nais los yeej tiv tom tsis tau nws li no ces kuv mus noog hoo mus tod ces lawv kuj muab tau ib tug npawb xov tooj hais tias kom hu mus rau tus npawb xov tooj ntawd yom. Ces kuv kuj hu mus rau tus npawb xov tooj ntawd ne, plas kom hais tias tus xov tooj ntawd nws yog nais plas kas li npawb thau yom, ces kuv thiaj li tau noog hais tias ua li ntawd uas tus lub npe hu li no ne nws tuaj los tsis tau tuaj, vim tias hnub no uas lub tsev txiav txim lawv nab peb yog 9 moos sawv ntxov no yom. Ces nws thiaj li tias o, yog koj yog tha nais no ces koj tos ib pliag kuv hu rov qab rau koj na no ces kuv tau hais nws lub npe rau tus nais plas kas ntawd na. Ces ib nyuag pliag nws rov qab hu tuaj ces nws thiaj hais rau kuv tias o, tha nais, nws tau tag sim neej rau thaum lub 4 hlis ntuj dhau los lawm lauj. Ces hauv daim xam nuas ces lawv twb ceej lossis tham kham roov tha lees rau xam lawm no yom. Ces qhov no no ces kuv yuav los muab piav rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws na, yog raws li kev cai Thaib no ces lawv hu tias khab di a ya no mas nws mooj yuav muaj rau txim rau tus ua txhaum xwb os. Nws yuav tsis mooj ne kas thib yuav mus hais txog qhov nyiaj txiag los dab tsi li. Ces yog hais tias thaum twg yom, nyob rau ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 38 mas nws hais tias ความตายของจำเลยเนี่ยทำให้คดีอาญาระงับสิ้นไป no xwb os yom. Ces kuv muab qhia rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob hais tias yog hais txog lub txim no ces kuj tag mus rau ntawm nws txoj kev tuag lawm. Ces hnub no tus uas nws yog kuv ib tug lub qhuam nyob rau rooj plaub no ces nws kuj tag sim neej ces kuj khab di kuj caum ne กระบวนการของยุติธรรม xwb yom. Ces kuv muab tham lus lus rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tau paub thiab. Ces ua tsaug ntau.